Annað sumar í röð eru fornleifafræðingar að störfum hér í innbænum. Mm-hmm. Hvað eru þið nákvæmlega fást við? Núna erum við að hérna, venda okkur kvæði dálítið í kross og hérna, fókus erum dálítið á eldri part akkurinnar, getum við sagt. Og fókusin dálítið í Hafnarstræti 3. Það sem hún sérst elsta lóðin sem teiknuð inn á gamla kaupstæðin þegar hann fær réttindi, eða þegar einokun hófst hér 1602. Við ætlum að taka eitt skurð í lóðinni sérst Hafnarstræti 3 og svo erum við að taka skurð hérna á lóðinni Aðalstræti 12. Í tengslum við raun og veru hvað getur sá skurði sagt okkur um Hafnarstræti 3 lóðina. Sem á að vera svona svo elsta hér og náttúrulega ýmislegt kannski í kringum hana sem gæti verið eitthvað eldra sem er náttúrulega interessant líka. Í fyrra voruðu hérna á horninu hjá Ísbúinni Brynju. Mm. Það hefur sem sagt eitthvað fundist þar sem hefur gefið vísbendingar um að þið þyrftu að halda áfram? Já, nú veit ég ekki alveg hvað ég segja því að hérna, skurðurinn var eiginlega, við fundum eiginlega ekki neitt, þannig að séð. En það gaf okkur vissar vísbendingar um að það hef verið keyrt með töluvert efni á svæði eftir brunan 1912. Þarna stóðu við sérst pakkhús 2 í elli nokkurn veginn. Þau brunnu til kaldar kola 1912 og við heldum að við myndum finna alveg definitívt brunalag eftir þann bruna en vorum hittum ekki á þá en hérna fengum þessi stað að æfa okkur á mölinni sem að hérna var ekkit sérstaklega skemmtilegt en við svona náðum að koma náðum að byrja þetta og vekja töluverða athygli á þessu verkefni og þetta er náttúrulega bara fornleifafræðin er bara langhlaup og hérna við erum bara þolinmóðir og hérna við komum aftur og aftur og aftur og aftur bara eins lengi og við bara mögulega getum. Og þessi lóð hérna, þetta er nú líka brunalóð? Já, sko hérna er sem sagt stóð Hótel Akureyri. Það brennur 1954 og er náttúrulega gríðarlegar hörmungar sem átt sér stað. Og við erum að koma niður á þetta brunalag. Hótelið er byggt 1902. Þannig að það er svona minjar sem og gripir sem við erum að finna, þeir eru svona á þessu bíli, hugsanlega aðeins eldri, þannig að við erum með svona byrjun 20. aldar til, já, svona og 19. aldina líka. Mikið af keramíki, gleri og svona ýmislegt því tengdu, beinum og svoleiðis. Og náttúrulega líka hérna, byggingar efnum. Þá múrsteinn. En múrsteinni var náttúrulega notaður sem ballast í kaupskipunum þegar við komum hingað og svo var þetta náttúrulega notað í fundamentin eða í grunnana. Það sem var náttúrulega með þessu hús þegar voru byggð á þessum tíma var að það var ekkert grafið niður fyrir þeim eins og við aldrei þekkjum í dag. Það var bara byggt ofan á því sem var áður og þess vegna erum við aldrei svona vongóðir um það að það leynist eitthvað eldra hérna undir. Og við erum að reyna að finna það. Geturðu sýnt okkur dæmi um það sem þið hafi verið að finna þérna? Já, ég geti gert það. Hérna er hérna, svona tveir mínir uppáhaldsgripir, hérna, sófar getur við sett. Það er afsakið að ég hérna sletti eitthvað, en það bara verður að hafa það. Sko, hérna er tappi, hérna, sem er alltaf skemmtilegur. Á honum er letrað ATFR og erum við nokkuð vissur að þetta sé brennivínstappi sem að kannski hérna, harmonerar ágætlega við þá sög og það er talið að einhver misindis maður eða drykkjumaður hafi kveikt sem sagt í hótelinu þegar að brennur hérna 1954 og spurning hvort að þetta séu sem sagt óyggjandi sannanir fyrir því og þetta hafi sem sagt verið flaskan sem að olli þessum hörmungum öllum saman. En svo erum hérna með þetta allir skemmtilegan grip líka. Og það er, hérna, þetta er keramiki eða postulín og það sem er daldið skemmtilegt við þinna grip er það að það hefur svona undist upp á postulínið. Þetta er sem sagt glerungurinn sem að hérna, þegar að hann hitnar rosalega mikið þá hérna, sem sagt, verður hann bara eins og gler eða eins og gjall
og springur svona út og það vantalega blíð sem er í gleraugnum sem gefur gleraugnum lit sem hérna hefur orsakað þetta. Og þarna sjáum við greinlega að þetta gripur sem hefur lent í mjög mjög miklum hita. Því að sem sagt gler eða glerungur af þessu tagi hann bráðnar ekki nema við svona 1900 gráður. Og hérna ef menn að gera einhverar tilraunir heima hjá sér þá hérna ef við setur ofninn á 200 það ansi heitt sko. En 1900 gráður eru töluvert heitara. En það eru líka sko sögur það þegar að hótelið brennur hérna þá hitinn svo gífurlegur að rúður hér í nærliggjandi húsum þau bara springa. Þannig að þetta var alveg á hérna, mjög, mjög stórum skala. Þessir uppgreftir ykkar hér í innbænum, sem sagt, þið eru að reyna að safna saman mólum þá í hvað, verslunarsögu Akureyrar eða? Já, má segja það. Mér finnst bara líka hérna, ekki nógu mikið vitað svona elstu byggð hérna á Akureyri. Og eins og ég náttúrulega sagði hérna í fyrra, þá ég hérna, svo sem, hérna ekki hlutlaus alveg af ástminni af innbænum, ég ólst hérna upp. En mér finnst bara, það eitthvað eyða hérna. Og sko, fornleifafræðin getur sagt okkur, hugsanlega, eitthvað það og fyllt upp í þessi eyðu. Og sem sagt, afraksturinn af því eitthvað sem við getum öll grætt á.